Komisaun Funsaun Públika sei define karreira únika ba funsionáriu administrasaun públika sira. Inspetora Jerál AIFAESA Odete Viegas preokupa ho estatutu funsionáriu AIFAESA no funsionáriu iha institutu públiku sira ne'ebé maioria sei ho kontratu termu sertu, tanba konsidera bele afeta ba sustentabilidade institusionál no funsionáriu sira-nian. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Komisaun Funsaun Públika Agostinho Letêncio de Deus rekoñese katak funsionáriu iha instituisaun públiku maioria kontratadu no hateten daudaun ne'e Funsaun Públika servisu hela hodi define forsa traballu iha Timor-Leste no sei redefine fali karreira funsionáriu públika ba karreira únika. Preokupa tanba ita preokupa mós nia kontinuidade, sustentabilidade. I tanba preokupasaun sira-ne'e hotu maka liuhusi orientasaun Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru ba Komisaun Funsaun Públika atu bele analiza i buka solusaun. Solusaun saida mak ita halo? Primeiru ita dehan katak funsionáriu ne'e tenke iha identidade ida para nia bele garante nia servisu ba futuru. Se nia baze de'it ba kontratu, fulan 3, fulan 6 ou tinan 1, ida-ne'e signifika katak nia servisu rasik mós la garantidu. Entaun, Komisaun Funsaun Públika agora daudaun hala'o hela servisu ida, analiza hela, i iha, parese ke iha dezembru nia laran bele remata ona, atu bele aprezenta ba Konsellu Ministru kona-ba karreira ba forsa de traballu. Ita la bolu funsionáriu públiku, maibé forsa de traballu. Ita tenke iha karreira úniku ida ne'ebé mak bele garantia ema hotu-hotu servisu ho kontinuidade, sustentabilidade. Agostinho Letêncio de Deus mós salienta, bainhira definisaun forsa traballu ba funsionáriu no sistema karreira úniku remata, Komisaun Funsaun Públika sei halo rekrutamentu ba funsionáriu permanente. Iha 2026, ita hahú ona reajusta liuliu sira ne'ebé maka termu sertu, sira ne'ebé maka kazuais. Reajusta la signifika katak ita atu automátiku sai funsionáriu permanente. Maibé, depois de sistema ida-ne'e aprovadu, ita hahú ona halo rekrutamentu fazeada. Antes ita bá rekrutamentu fazeada, ita sei define mós forsa de traballu kada instituisaun. Hanesan AIFAESA, ita presiza forsa traballu hira, ou IPEP sira seluk ita presiza forsa traballu hira. Husi ne'e maka ita fazeadamente ita hahú ona rekrutamentu. Ne'ebé, solusaun ida simples liu, di'ak liu maka tenke iha rekrutamentu ba permanente, nune'e bele garante sustentabilidade. Iha diskursu, Prezidente Komisaun Funsaun Públika relata dadus funsionáriu administrasaun públika direta no indireta hamutuk 65.000, husi númeru ne'e 39.000 mak funsionáriu permanente. Romualdo Neves, Marito da Costa, GMN.